Jumolo mahuta bajak na hor di sugbu. Jali taban duduk masuri akauga sani pangi sini hutai. Siani lau muse bojoli tut batu mandupak. Adong di sina mogwa si mangerag lau siba na sadigi do manugbu bagas na di huta na sidai asa unang apala bojoli manutung di rohana. Alai nunga jolo di pataru tu harangan dongan sagi pena do akai anakonna asa tagbani bana hatok mapogus di rohana. Ai bengini do nasirarau dang diboto maralaho bongini dak pola disari hon ugasan na dohot akka pinahanna asa malua hosana di rohana. Gagina mana dikon anakonna tahe adong do songonon mapangalahona. Adong ujui sadaripe sia do anakonna. Jadi ala mapogus bongin na sida sude caladang tuk akka na mangopa dak danaki gabitadikon madu wahala sian na siai di huda. Habe ala mabiak dak danak na duai di hudai gabi guag mana sida tu balian lau mangiuton na tokas nait nian. Gabi lilu mana sida idalani aiso diboto manang tu dia ihutononna na tokasna jala mati buti do dak danak na duai so diboto halak. Gari mana dikon ni olina tahe adong do ala sotuk gogoni inai mangihuton bongini ala gabe-gabean na sida. Maksa nian rohani bawai mana dikon ni olinai ala hahuao ni unang aparagap mate hida dibunuh asa boguni raja nami di si osang-osang ni nani olinai siap bosan ni rohana nian lau mana dikon. Hahuao ni ale sia dopan lau maho matok anggiat malua hodo anak tai. Unang apala sudena mahitam mate. Iyang goau nangek beau nakok didolokan bamolo apala tung diai au tusi hahuao ni asal malua hamu nina bau-baui tu sinodukna. Asa tung mogjea do akan gabe-gabian ditiki ai togop do sian nasongoni na mate di tongat dalan ala naung sega hangoluon na di bain naung lojai nasida nakok do tuat hugut mok tinggangan bongini di namok lojong nasida di robeani. Tunggo di harangani pe nasida namok tabuni tung macai hasit do di tahun aikon hohop bedo halak sude aik beha di bege bojoli mau suara ninna rohana be. Gagidak danak na soboto roha molo tangis di sopolo na torasna do padukap tu pamanganna asa unang tagbege suarana sian batu mandupak lau bojoli tu porsi barungan.